Apay, akastoy ti biyang. Agrorotap ti parikot. Apay nga uray anya ti aramidak. Diyak makasapol iti solusyon. Apay, nagsipgat ti aglawlaw para kanyak. Kaano asumingising ti init? Tapno lumawag kumamot ti dana at altaluntunag. Tapno lumawag ti lubong ko. Apay, naatap kanyak tinapintas agasat. Mapili ka di, tirumbang agbyag, itinasayat, ti pagpayan, tiragsak. Tao akmat, apay, mailidlidingak. Apay! Napno ti lubong iti parikot. Agluplupyas met ti solusyon. Tunggal luwa a manakanak at daipos na apagkaak. Iti kada sumangbay arabii at da sumaruno aban nawak. Ket iti tunggal pan na kay dugmam no tangaden tayo ti langit at dalatta na bisked at akyag akada tayo ket mangbatak. Dagiti tugot iti dana ti biyag. Don't forget to like and share and subscribe to this YouTube channel and hit the bell button. Naimbag nga orasyo amin gagayem. Ti pakasaritaan nga intay ikan biyag ita, kat naadaw iti surat, nga impatulod ti pagayam, nagpailingad itinagan nga Andrelino, manipod iti Rehiyon Cordillera. Ngamsakbay na, intay man pa ipatangatang dagitoy a kablaaw. Kablaaw para iti family Yabis, Raza, Labuanan, dita Salinas, Bambang, Nueva Vizcaya, kan pamilya dito'y Rosario La Union, iso da Marvin, JV, Jubel, Marie Chris, Giselle Mara, kanila kay ko ani Innong from Margie Yabis Dulay, ni Lori Manabat, Jackie Lu Belisario, Ana Lorzano, kan Normalin Agustin dita Jordan. Kastamat ang makablaawan amin at taga Umilag, Lamot Ifugao. Dagiti anak ko da Diana, Jenna, kani Denver, Bayaona, Dulnuan from Luz Bayaona from Saudi Arabia. Happy birthday kani Nicole Abides, idi February 24 from Vanessa Kawilan, dita Dammam, Saudi Arabia. Makablaawan pa'y ni June Carino kanti pamilyana, Baradi family, ijay Lumboy, ang Danan Isabela from Jemerson Carino. Shout out kada Liza Navarro, Ariel Timbresa,
De Leon family from Rosalyn De Leon iti Burgos, Isabela. Kastama ta shout out ka ni Merly Milanes, Missimo Loca kan Baby Loves. Ni Enchong Porg Escobar kan amin at taga Alaminos, Pangasinan from Ralph Bantolino. Ni Francine Abkaren, Bing Soriano, Lilibeth Mina, NH Kitchen, kan Cecilia Gombio. Kastamot ni Rodante Sampang, Flora Cole, Mandy Corisay, Agnes Curry, Rosita Estrada, kan Emily Angkali. Makablaawan pa iti Daligcon family dita Malapat, Cordon, Isabela, kan Confieso family dita Santiago, Isabela, kan Nueva Ecija, kan gagayem ko dito'y Hong Kong, da Ate Cristina, Marilala, Leia Joy Layugan, kan friends ko di Singapore, da Joy Kalubong, kan Tita Tracy Manzano from Rose Ann Confieso. Shout out kada JJ Lampito, Chari Garcia, Thea Amor dita Singapore. Amin at taga-Saranay Kabatuan from Castañeda, Floresma. Makablaawan pa iti Flores, Borje kan Padawang family from Monmon, Padawang. Parents ko dita Tabuk, Kalinga, Dama Maliway Agurin kan Papa Francis, kan dagiti agamak dita Skyview Virac, Itogon, kan ti anak ko ani Francine Slove Ojos from Marilu, Ojos. Intay nga rod ituloy abasaan ti surat ni pagayam nga Andrelino. Dear Manang Emmy, ilingad naklata ko man itinagan nga Andrelino, taga Cordillera akmanang, ngamjakon inlanad ti husto nga address ko. May saak a PWD manang, kat jak tupulos ibain dayta. Di makelak itirigat akadwak ti ikit ko anabaketan abalasang anang padakkel kanyak. Tasigun ken kuana pimusay ti inak apaman ana ipas ngaynak. Awan mo't apulos ti ammok maipapan iti amak tabik ti makano ti manangal lilaw a lalaki day di inak. Agtawa nakitan iti nasurok at 30. Radyo tinagbalin aliwliwak, sipud pay kaubing ko manang. Kat sa anak mo't amabain amang ibaga, anapalalo tiladingit ko, idi saanan ama ipatpatangatang iti radyo, daytoy a drama. No pay kasta, simmarantaak, idi nakitak daytoy a YouTube channel yo, gaputa mga gakmanan daytoy a programa. Jack nga ruden nagtaktak pay, kat nag-email lak kada kayo, takayat kumet nga ibinglay, tipadas ko. Di mo pa'y mutla na iringpas adalusan jay padpadalus ko ken ka, Andrelino. Pasensya ka, nanti. Inaramid ko pa yung amin di assignment ko. Ay, nagado arason mo. Pagsardengan kanto pa'y nga agadal tapno dagunggunam. Ha? Saan, nanti? Pangasiyo? No di mo kaya ti agsardeng nga agadal. Agtulnog ka kanyak. Buisit ka nga ubing. Oo, nanti. Aramidok di amin nga ibilin nyo. Basta sa andak ko mapagsardengan nga agadal. Talagang amin nakayat ko ti makadal. Ang tignay ka nga ruden ah. Pigsul ka lang nga ruden. Nagginat ka pa'y lang naggargaraw. Buisit ka kitdi. Ay, at nyamot din nanti ka rin. Amo na lang nga ruden nakastiti ka sa sahat ko. Ngam iparupa na pa'y laang mat kanyak. No apay mat nga minanaypas ngayak nga babati may sasaka ka. Ulilak lang nga ruden. Ngam kastoy pa'y mat ka sa sahat ko. Una yun. Si kamanan ti kangatuan iti score iti sitwerk tayo, Andrelino.
Nagdaras pa'y ana iringpas mo ti sitwork. Naglaing ka talaga. Saan mat, Lourdes? Talaga lang amin ang nagripaso ak. Iso asana ka narigata na ng sungbat ka dagiti sa ludsod. Kuma, agpada taan na sirip. Tapno sa anak mo't amarigatan, iti panagadal ko. Nasirip ka mata. Nangato mo ti score mo kadagiti sitwork and exam tayo. Wala, ngam sana kasken ka alaklakaom. Kan nagdaras ka amalpas no da exam tayo. Iso abili, baka talaga ken ka. Unay daytan. Kasano ko maamabilib ka nga iti kas kanya kapigsol. Ala, apay akas ta ti bagbagam, Andrelino. Talaga amat niya minapigsulak. Isong aram nga ado ti mang sursurun kanyak. Uray no kasta ti pisikal akasasaad mo, tanalaos mo ti kinasirib mo. Ate, wan na kami nga rod amin nga awan pakapilawan na. Lourdes, Iso asan aron pong atagi ba sitom ti bagim? Gapo iti kasta kasasaad mo, Andrelino. agyamanak ken ka, Lourdes, ha? Talaga napod no kagayam. Agyamanak, tamaklon na kagayam nga uray no adda pa kapilawak. Itay payasang kakita nak si ka Andrelino. Aday bagam? Anti ka rin? Adda nga minas ko na bayadan. Daytan ti bagbagak. Ha? Siyak lang arudon ti mang bibiyag ken ka. Ngam siyak pala ti maturturan nga gastos iti panagadal mo. Anti? Nuapay ngamin nga gadadal ka pa'y laeng Di ka pa'y lakatag palimos tapno makatagad ka. Ha? Talaga perwisyo ka kanyak, Andrelino. Makapabwisit ka. Di ka nagsangit, Andrelino. Sana balet ada extra akwartak. Ison ti aramatam para itinaskan ang mabayadan iti pagadalan. Ha? Nakababain mo't, Lourdes? Anya ko mati pagpainam kanyak ngay. Agayam tamat saan ka di? Awan di pangalagi di pagbayad ko kan ka. Imbaga ka di abayadam. Ha? Anya di kayat mo asawen? Saan ko apabayadan, Andrelino? Basta aramato mo ti sobra akwartak apagbayad mo dito'y pagadalan. Talaga na palalo ti ugali ni Antik Akaring manang Emi. Makapasakit itinakam ti panagsasauna. Naimbaglaangan, ta saan akas kadagiti daddu mga agdangran. Iso nga uray kaskasano, makaano saklatta. Kan maysa, awan mo't atalaga ti sabali apapanak. Nagananos kan inggaed ko tinagadal manang Emi. Kat saan dakmat abinaybayan da Lourdes, ken dagiti naganak na. No labsen ti agsarita, kasla isuda pa yon ti pudpud no akabagyak. Gaputa adu pay nga amang ti maipapaida kanyak, ngem ni Anti Karing. Nadaras a naglabas dagiti tawan. Nagturpos kami ken ni Lourdes iti high school. Nagtuloy a nagadal iti kolehiyo ni Lourdes, ngam sa anak kon anagadal, tanakastra kak idi kas trabahador ti maysa a printing shop.
Andrelino, naasikasom ka din dagiti i-deliver a t-shirt? Wen boss, nakasaganan. Dahil talamang i-deliveran. Nasayaan nga ron. Amo ka din ni Romy a driver tayo, ang nakasaganan nga i-deliver dagijay. Wen boss, naibagakon. Napanlanangan ni Manong Romy. Takalkalpas na nag-deliver ka dagiti tarpulin itay. Dagitay tarpaulin nga order ni Mr. Enriquez? Wen boss, alas 3 no maluma ka sa pulan da Mr. Enriquez dagiti a tarpulin. Isa sinigurado ka na sapa na i-deliver. Talaga mapangnamnamaan ka, Andrelino. Nagagat ka. Agyamanak boss. Oh, sika nga'y, nangal daw ka din. Saan ba'y boss? Insaganak pa'y ngamin ti daduma delivery. Tapno awanan ti parikot. Di nasayaan. Umay kan, takid dan ta na mangal daw, Andrelino. Aglang lang ta amangan. Hayan dagitay bil ti babayadan nga da ditoy, Andrelino. Ay, pasensya kayo nanti karing. Nalipatak mo tin ngayon subli dita kalpasan na binayadak. Ha? Binayada mo? Wen anti, isupay nga minabakataktakan niya mang bayad. Kan naggrocery ak mo tin iti abasto tayo anti. Amangan numailawan kayo nga grocery iti para iti abasto tayo. Nakagatang akon. Nasayaat nga rod. Mga nawan mo na bati iti masusweldom, kanakan. Di kaya naganti. Kanayo na mangilasinak iti seldok. Tagor ornungak para iti panag-eskwelak to iti kolehiyo. Ha? Kaya't kung amin ti makailipas iti kurso, anti karing. Iso nga gur ornungak. Nasayaat no kasta. Makamukan to na mangidap ka dagiti silaw, Inak maturugan, tadapay masapa papanak inton bigat. Wan anti, siya kung ti makamo ditoy. Di kaya agdanag. Pasensyakan, Andrelino. Naladawa kasi mangpot ito restaurant na pagsarakan ta. Napanak pa ngamin ijayan da antik. Awan ang yaman na Lourdes. Tinapatag katadakan. Awan ngayam. Anya ti inaramid mo itayan da ikit mo. Saan pa ngamin asim mangpot ti pensyon ni tatang? Mapanak ko mamangibaga iti kwarta ka ni ikit ko. Ngam na iranamot nga awan da. Apay, adanas ka na bayadam iti universidad? Adda nga rod. Amumutan, medyo nagastos ti agkolehyo. Marigatan nga rod tatang kananangan. Tinasayat, agorder ka pa iti kayat mo akanan, Lourdes. Apaman na makapanganta, mangtidak iti pagbayad mo. Anya? Nakababain mo't Ni, anya ko mo ti pagbayinam kanyak, kataggayom tamat. Ha? Malagip mo ka di kita balikas, Lourdes? Andrelino. Kasta ti kanayon nga ibagam kanyak idi, no syaktag ka sa pulan. Ita, batang kumutin ti mangibaga kadagitaken ka, tasyakon ti addaan. Agyamanak, Andrelino, ha? Awan na nyaman na Lourdes. Alakit din, agorder ta pa iti makanta ni. Mabisina kon. Andrelino, mamati ka kabaalam ti bumaknang. Anya? Nakayukit nimot, boss. Kasano ko mabumaknang tikas kanya kapigsol? Amom barok, saan narumbang nga ibabam ti bagim? Gapoy ti pakapilawam. Saan narumbang na ita? Boss,
Kada kayo amin na trabahador ko dito'y printing press. Si kati makitak akasaltan nga agtrabaho. Nagagat ka, itilaksid dayta ko na mapakapilawam. Ha? Iso saan na ka mas daaw, no dumtang ti panawan ang makaaon ka itirigat, Andrelino. Iso ang makuna ka nagasat dagiti dadakkel mo. Boss, ulila akon. Ah, Awan apulos ti amok may papanitamak. Day di mo't nanang, pimusay di impas ngaynak. Tiikit ko bakit abalasang tinang padakkel kanyak. kasta ka di. Lading itek, Andrelino. Diyak nga binambo. Ang mamati ang kanagasat ti ikit mo anang padakkelken ka. Ta isuntulakit di ta agnomari ti amin apagbanugam. Jakman ammo manang Emmy, ngem kas lakim maro ana ikanak iti kirad ti pakinakem. Gapo kadagiti agkakasayaat nga ibagbaga tinagbalin nga amo, tunggal agsarsarita kami. Ti maysa paya pagyamanak unay iti boss ko, saan ana imot. Insuro na kanyak ti amin ang masapul a maamwak, maipapan iti negosyo a panag-imprenta iti bado, kastamoten iti tarpaulin. Agingga adimteng ti gundaway, nga ag-migrate dan ijay abroad. Kinasarita nak nga rod ti boss ko. Saan ako nagsapul pa iti sabali a pangilakwak kadagiti arwate na pagimprenta, Andrelino. Ha? Anya ti kaya ti asawan, boss? Mamati ak akabailamon ti mangimanihari ti kastoya negosyo. Ha? Isu asika ti kayat ko pangilakwan kadagiti mapanawak a makina. Kanda dumapay nga arwate iti panagimprenta. Anya? Boss, awan ti umdas nga urnong ka manggatang kadagiti arwatan na pagimprenta. Anya kalakit din aya. Saan kumot nga ibagabayada madagos kat? Ha? Installment ti pamayam, Andrelino. Ti importante, sika ti pangibatya kadagiti gamit ko ang mapanawak. Boss? Uray di basit asular ken balay anay pundar ko. Kayat ko asika ti manggatang, taila ko mimatlaeng ang dayjay. Kasla rent to own. Anya? Di kagdanag, Andrelino, kas itinakunakon. Ininutom abayadan. Basta si katikayat ko ang pangilakwan kadagiti mapanawan mi. Akim balay iti daytoy kaanakan. Apay nga data ditoy. Mani po di tanti ka ring. Dito'y tanyag na ed. Anya? Wananti. Sipo do bingak. Nagupupa tayo. Nukuntaron tinaybaybayad tayo iti upa. Nakaipatakdar tayo kuman iti bukod tayo abalay. Andrelino. Gamita anti. Makamenos kayon. Nangruna ito nananay ito nakukuha tayong daytoy abalay. Kaya't sagot ko kada kayo daytoy, anti ka ring. Anya? Daytoy ti pang subad ko kada kayo. Gapoy ti panang padakkel yung kanyak.
Tano saan nagapo kada kayo? Amangan na awanak mo tin ito alubong. Nang runay di pimusay ti ina ka nang ipas ngay kanyak. Andrelino, kaanakan. Oh, saan kayong agluan ti Karing? Ngamin, rumbang lang nga subadan kayo iti amin narigat yung kanyak. Sana rumbang ayalang-alang ko lang ti amin ana aramidan nyo para kanyak. Kablawan kayo ti panagturupos mo, Lourdes. Managsakan na kaunay para kan ka. Dakkel ti paset mo iti panagbaligik, Andrelino. Tano saan aga po kadag iti tulong mo. Sanak mat siguro ang nakaturpos iti kolehyo. Awanan yaman na dagijay. Sino badak lang ti kinaimbag mo kanyak? Hindi siyak matagkasapulan. Dayjay kadilaang, Andrelino. Ha? Anya ti kayat mo asawan, Lourdes? Talaga ka di at tinulungan naklaang. Gapo tagayam nak. Ken kayat mo ti makasubad kadag iti naaramidak mo't idikan ka. Lourdes? Awan ka din ti sabali ang makagapo, Andrelino. Kinapod no na. Adda, Lourdes. Iso na lang ta mabainak. Anya ko mo ti pagpainam. Gapo iti kasasaad ko. Gapo iti pakapilawak. Sipod pa idi, Andrelino. Kanayonan nga ibagakkan ka. Saan arumbang nga ay ayam ti bagim, gapo iti kunam apakapilawam. Saan arumbang dayta? Lourdes, Laglagi pam, asaan ang nagbalin alapod ti pakapilawam, iti panagbaligim iti biyag. Iso ang mamati akasaan mo't nga agbalin alapod ti kunam apakapilawam, iti sabali pa'y abanag. ha? Tandaanam dayta, Andrelino. Anti Karing, anya ti makunayo iti kayan ayat ko. Awan apulos ti makunak ni Lourdes kaanakan. Nabayag ang nagkakalugaran tayo. Katamok ang nasaya at ti pamilya na. Anti, Andrelino, kaya't kumatiag daw iti pamakawan kan ka. ha? Anti Karing, Amok ang naglablabesakan ka. Nang runa idi ubing ka kaanakan. Ngam iti laksid dagijay a kinagubsang ko kan ka. Di nakpulos pinakitaan di iti madi. Anti, lipatin yung tinapalabas. Awan anyaman na kanyak dayjay. Sa anak ang makaid na. Aging gaadyak makapagkidaw iti pamakawan kan ka kaanakan. Sapay ko ma, tamapakawan nak. Kasi tinakon-akon, anti. Lipatin yung tinapalabas. Tasyak, awanan kanyak dayjay. Naanyaman dagiti maararamidak kita para kada kayo. Day takot pagsubad ko iti amin ana aramidan nyo para kanyak. Tano saan nagapo kada kayo? Awanak matitaytayan ko. Pasensya kan, no di kan pinagadal iti kolehyo, kaanakan. Maawata kanti. Puna pinanggap ko ta agadal. Isa na gurnungak. Ngamjakon maasikaso ita. Gapo iti negosyo. Basta ita. Kayat ko nga agaliwaksay kayon. Tani, agsalog ang tipig sayo. Bayaan yung asikaswan kayo mat. Kat inda nagkalay sa kamin ka ni Lourdes.
Manayunan pa yun ti makasikaso kada kayo, anti ka rin. Nariknak ti kinapudno ni Auntie Karing, idinagkid daw kanyak iti pamakawan manang Emmy. Ngamkas iti nakunakon kankwa na idi, awanen kanyak tinapalabas. Naragsaka kon, nang runa ket jakon pampanunutan dagidi apagteng iti biag ko. Ita, addan may isang anak mi ken ni Lourdes. Ket tinigosyok apag imprentaan, agtultuloy latta nga imat matunak, tapno adda ti pamataudak iti para iti pamilyak, ken kadagiti tultulungak. Daytoy ti pakasaritaak manang, ket sapay lakuma ta nakaibatiak iti inspirasyon. Toy pagayam mo, Andrelino. Pagayam nga Andrelino, saan lang nga inspirasyon tinaibatim, babaan iti pakasaritaam, no diket napatag nga adal. Ammom no anya, iso ti panagbalin ama nagpakumbaba, ken saan arumbang abalsen dagiti tao a nakaaramid iti saan a nasayaat ken ka. Alakastan pagayam ko, ket agyamanak iti panangibinglay mo iti padas mo, dito'y programa tayo. Dagiti tugon, iti dana, tibiyag. Dintun, mapunas, dito'y lagi. Dagiti, naglaban,